Central Nagaland Tribes Council pra aji Lok Sabha MP Supongmeren Jamir karne felicitation program Hotel Saramati te rakhishe aro program laga sideline te CNTC President Khonda Ngullie pra Global Window logote kotha kura samai CNTC pra Register of Indigenous Inhabitants of Nagaland ke lui kena State Cabinet laga faisla swagat kura opor kotha kurishe. President pra koishe ki ILP aro RIN laga issue toh alag ase, kote RIN toh state laga indigenous manu khan ke hi apply hobo aro ILP toh state te bahar pra aha non-Nagas khan nimite ase. President pra aro bi koishe ki RIN aro ILP laga mamla toh Naga political talks logote eku lena dena nai. To ahibi Ngullie laga statement sai sabo. Sir, in regard, apuni khan etia felicitation program thakishe, hoile bi yate ekta question out of the topic hudibole mon thaka toh, in regard with ILP aro RIN, apuni khan pra state government cabinet decision to appreciate kurishe CNTC pra, aro etu ekla nohoi kena apuni khan pra ILP aro RIN laga opor te confusion nakhabole public khan bi koina ase. To etu laga opor te sir olop koi dibo. Etu ILP aro RIN laga issue tu separate ase. ILP tu non-Nagas kon state te ahe, etu khan karne ILP tu enforce kuribi koi kena government logote kurishe. Aro RIN tu hole Indigenous Inhabitants People of Nagaland, State of Nagaland. Etu karne ama khan poila para government logote kotha kurishe aro memorandum bi submit kurishe. Aro etu government para Madam Bhanu Commission set up kurishe. Etu khotom kuri kena cabinet logote dishe koi kena khobor paishe, cabinet para bi approve hoishe koishe. Kintu implement nokora karne ama khan etu duita toh joldi implement kurile bhal hobo koi kena government ke support kora ama khan etu kurishe. Kile mane etu aji etu RIN aro ILP karne it has nothing to do with Naga political talks. Etu karne etu confuse nakhabo lage Naga khan pra. Aro etu dia karne kon laga community aro faction ki ki laga etu ama khan against kora nai de. Etu tu le ama khan Indigenous People of Nagaland karne RIN tu apply kuribo. Aro ILP tu those who are coming from outside, kon Nagaland te ahe, etu khan karne ama khan bhal para implement kuribi koi kena ama khan government ke support kora he aji press release di dishe. Emporium Nagaland is India's leading aviation, hospitality and cruise line training institute with 100% job placement assistance in India and abroad. We provide customized workshops for various organizations and internship program for college students. We aim to empower educated, unemployed youths with global opportunities. Emporium!